Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan aku di channel Agus Pri Vlog Desa, vlog sing ora nguati. Oke, kali ini aku berada di sungai. Berada di sungai. Hari ini saya mau membuat konten ya. Hari ini aku mau membuat konten di channel berburu mainan. Seperti biasa, kita atur dulu skenarionya dan kita buat sedemikian rupa agar terlihat mainan itu terdampar di pinggir sungai seperti ini ya teman-teman. Ini hari ini aku lagi neng kali dan terdengar suara apa itu kurang tahu ya teman-teman, karena emang neng kali seperti ini kan banyak sesuatu hal yang tidak terduga loh. Ada orang lagi ambil pring, lagi jupuk pring wong. Oke, ini kita atur dulu. Cahaya ini elek men. Kita atur dulu, kita cari lokasi yang bagus. Kita cari lokasi yang bagus dan sekiranya bisa dibuat untuk membuat konten. Iki kali ning desaku nek pas lagi gak udan ya seperti ini lur. Kali ini bening banget. Apik banget. Kayak kendaraan kono kae. Nek pas lagi banjir baru udan ya wah, banyune reget banget. Butek. Keruh. Iki kita cari lokasi. Kita mau menaruh ini nanti di mana kira-kira? Sebaiknya di mana sebaiknya? Di sana ya enggak apa-apa ya. Yuk, kita ke sana. Biasanya nah aku paling seneng dolanan nang kali seperti ini. Seneng banget. Di samping banyune bening iki yo apik, bersih. Gak terlalu berbahaya lokasi ini soalnya longgar banget. Kita cari lokasi yang bagus. Ini baru proses pencarian tempat. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi. Karo nyanyi lur, karo golek lokasi. Lokasi ini enggak terlalu bagus, kurang strategis. Di sini aja. Ini tadi ada rumput-rumputnya, nanti kita pasang satu persatu ya. Bentar. Ini kita tata. Biasanya aku nggo ceting ya, dinggo apa jenenge? Engko syuting ajaib. Kita tata. Tutuh nih pas posisi ini leh noto ya. Kopen gak terlalu bertanya-tanya tem. Ini biasanya aku nek arep nggak konten berburu mainan biasanya tak totong ini kisik loh. Jadi buat temen-temen adik-adik yang nonton channelku ya, channel sing berburu mainan, jangan berpikiran kalau memang di pinggir sungai itu banyak mainan. Ya ada, tapi kan nggak sebanyak ini gitu loh. Gak seoke iki kan memang kalau untuk konten anak-anak itu kan biasanya memang cuman sekedar untuk hiburan, nggak tenanan. Hiburan anak-anak daripada dolan kan, daripada mereka bermain-main di tempat yang tidak jelas kan, akhirnya menonton video nih aku sing ning channel berburu mainan kan lebih bagus menurut.
ngono maksudnya. Jane ya gak menipu, iki cuman menghiburan, emang disetting untuk hiburan Kak. Iku nak kirane wis siap kita eksekusi. Tapi biasanya kok sing anu tak pasang kok kene sik. Pasang kene misale ada kene iki. Ini wes ngono kuwi tok, toto ngene iki terus kae tak toto nang kono kae, ngono kae terus tak gawe video kayak sing mau tak toto ning ngisor ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya, tak toto nang ngisor ngene iki. Iki kok terus tak gawe video ning kok terus tak upload ning sing channel berburu mainan sing khusus anak-anak ya, tapi nek sing Agus Pri ID ini Agus Cooper iki sing kurang pergaulan ya, kurang gaul pokok ini. Nah aku jeneng aku untuk jeneng Agus Cooper iki ning anek filosofi ini ya. Dulu ya mungkin sekarang juga ya. Di ben cilikanku ki aku Cooper ki apa? Cooper ki jenenge nak jenenge bahasa singkatan ya. Cooper ki jenenge kurang pergaulan ya. Mungkin bagi teman-teman artinya beda ya, tapi nak bagiku artiku kurang pergaulan. Dari awet cilik sampai sekarang aku pergaulanku ki kurang, dalam arti kurang dalam arti aku udah kebatun ning omah wis nyekeli HP, wis apapun itu editing apa lagi ngumpul karo keluarga, aku gak terlalu mikir sing jenenge dolan, apapun misalnya dolan ning jobo ngumpul-ngumpul karo kawan-kawan ya ngumpul kalau emang nak anu ngumpul nggur sak cukupe tok terus balik ngono tok, gak sampai malam nunggu. Jadi yo jenenge Agus Cooper kuwi jenenge asale mulane saka kuwi, kurang pergaulan ya muga-muga mulai saat ini aku pergaulanku yo mulai tak tambahi tapi yo sak cukupe wae. Oke. Iki aku mau arep proses gawe video, sing channel berburu mainan mau sing tak toto iki. Aduh kae ngono ketoke kanca-kanca penasaran karo videoku sing berburu mainan sing khusus anak-anak. Ya engko silahkan kunjungi searching aja di YouTube berburu mainan buah-buahan ngono ya. Tapi nek ketoke gak pati seneng ya ndak apa-apa, di skip aja, tapi nek kalau ketoke suka ya silahkan dukung dengan cara subscribe. Oke. Iya aku tak proses pengambilan gambar channel berburu mainan karena memang sing digunakne HP ini ya siji iki dengan channel yang banyak, nggak apa-apa. Kita sedang berjuang, kita sedang merintis dari nol ya, dari nol. Kalau dari nol itu ini loh teman-teman, konco-koncoku kabeh. Nek jenenge dari nol, perbedaan dari nol dengan dari awal ya beda, itu sangat beda sekali karo prinsip saya. Prinsipku ya nek jenenge prinsipku ki jenenge mulai dari nol karo dari awal. Jadi tak mulai saka dari nol dulu. Dari nol, nek jenenge dari nol iku ngene lho, nek dari nol itu jenenge angka ya. Angka itu tidak ada habisnya. 0, 1, 2, 3, 10 juta, 10, 20, 30, 40, 1000, 2000, 3000, 10.000, 100.000, 1 juta, 1 miliar, 1 triliun, enggak akan ada habisnya sebutan angka itu ya teman-teman. Tapi kalau dari awal, yang namanya sesuatu hal yang awal itu ya, yang namanya awal itu pasti ada akhirnya. Jadi kalau prinsip saya itu kalau kata-kata itu membuat dari nol atau dari awal, saya lebih memilih dari nol. Karena dari nol itu sampai kapanpun nggak akan ada akhirnya yang namanya angka itu ya. Tapi nek jenenge dari awal yo, dari awal itu mesti enek akhirnya, enek dan enek keterbatasan ini. Jenenge awal itu ada akhirnya, yang ada awal ada akhir itu. Jadi prinsipku ngono kuwi. Aku prinsipku dari berjuang dari nol. Oke, semoga perjuangan saya ini dari nol dan menemukan titik terang sampai akhirnya tidak ada kata berakhir. Begitu ya teman-teman. Terima kasih sudah mengikuti vlog Agus Pri ID Agus Cooper. Oke, terima kasih. Nek konco-konco seneng dengan vlogku yo dukung wae channel iki. Semoga channelku semakin berkembang dan nanti bisa mengangkat
mengangkat dunia mengangkat kehidupanku semakin membaik lagi. Dan insya Allah nanti suatu saat kalau ada teman-teman ono konco-konco yang memang ingin mengikuti jejakku, nanti insya Allah saya bantu, tapi bantu dengan cara apa yang saya dapatkan selama ini. Dan nanti masalah perjuangan silahkan teman-teman berjuang sendiri dengan caranya masing-masing. Oke, dadah, nanti kita lanjut di vlog berikutnya, di hari-hari berikutnya. Semoga saya semakin semangat membuat vlog-vlog setiap hari, vlog deso, vlog sing orang wati. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.